patik ni debata di pesta Natal na parjolo sadarion. Imana tersurat di Lukas 3 ayat 8. Perbuahan hamuma natama pabuanong moba rohamuna. Jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna. Si Abraham do amanami. Hudok matuhamu. Terjadi hod debatado anak ni si Abraham sian at kabatuon. Atong rak mangidogogo mahita tuadupan ni debata. Ale Tuhan debata. Saya pergugoy mahami. Mangulaon na hobar tu patikmi. Amen. Mare dehita. Hurian itu hatta di bagasan rohana hohom tato poti madu satta nagudangi tuadupani debata. Ale Tuhan debata pargogna sohatu dosan jala amanami. Pujo hami do guarmu nabadiai. Alana tergogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Asi maroham dihami, saya patotong ma dihami roha hamulia teun tuho, oto di perbadia pangapul di namastak roha, pamalum masa luhut na bernit, binahin ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, podo perhitian ni nasa asi ni roha, saya unang tulak hami. Tuhan debata asi maroham dihami, saya paloas mahami
Ale Tuhan nami, dang adong nahupangasaon hami dukunnya asine roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahupangasaon hami tujulom. Di bahini pasonang dial apu lima hami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesa ni dosata. Songonondo pagkaholongin ni debata di portipion. Pola do anak nan sesadai di lehon. Asa unang mago ganug na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleling nileleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di kijang. Amin. Maret dehita. Tajaha mahatani debata trupuk ni ari di hari pesta Natal na perjolo. Imana tersurat di pesalmen sia puluhan ayat sada satu ayat sia. Edehon hamuma di Jehovah edenai baru sada. Enunga di pabain di bana aka halongangan. Nunga ditupahi sia munai dohot tanganna nabadiai ibana. Nunga diingot ibana asini rohana dohot hasit tonganna tubagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatata. Puji hamuma Jehovah marakup arbab mardongan arbab dohot suara ni edde. Mardoroma laut rodi isina, portibion rodi pang isina. Di jalo di Jehovah ay nung ngaroi bana laho manguhum tanoon. Uhumon na ma portibion marhite-hite hati gorad dohot akka bangso marhite-hite hasitongan. Ido sahatna martua ma akka natumangyun hata ni debata jalan no piopsa. Amen. Mari dehita. Idola, diurani
hati dokon maha porsiau tai songon na tidak kon idong atas sa porsiau desa dok portibion rap mahi tamadok. Ahu porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan natu mapalangit doho tano. Ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuan ni si Maria nagabi-gabi soto di perbadia adoran suhabubuan. Ido tuhata natu mau ne bernit di panghuman silatus nama tetar padal do ibana di hau pinor silang na tua tubano toru dung ditanam na mulak mangolu di ari patuluhur nama naik surgo lahudul siamun debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosa ni di sima ibana tema mulak sogot tutano on manguhumi na mangolu dohot na mate ahu porsia di to di perbadia jala adong sada huria na badia huria hato pani halak Kristen akka na badia dohot di hasisani dosa dohot di hatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halat nang mate dohot di hangoluan na sora sudah. Amen. Sunggul-sunggul di Natal ta sadarion marsogot di patupado permingguan ima Natal paduahon masuk jam 10 sia manang jam 7 malam. Na paduahon di si las dipasahak do si palas ni roha tuaka inahan na ima inahan ni kuria. Mari dihita puhut papung pelea. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal Mamanginang. Hatani debata nagabe turpuk jamita di pesta parningotan hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus sadarion ima natar surat
di Heber bidusada mamukka maisian ayat sada sahatu ayat 4. Di papatar debata dirina marhite anak nai. Jod-jod jalaragam najolo pambahen ni debata mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi. Alai di akka ari na parpudion dipakulingi do hita marhite sian anaki. Ibana do dipabakit gabesitean parluhutan i jala marhite-hite ibana do ditopa akka hasiangan i. Silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirion na do ibana. Jala diusung do parluhutan i marhite-hite hatana na marhagogo oni. Jala dung dipatupa ibana hayason sian akka dosa. Udul do ibana tu siamun ni hato ngamon na digijangi. Songon surung ni goar na tinean na i na mangatasi akka suru-suruan songon ido surung ni hasangapon na martibakon nasida ima sahatna. Nah hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Surat Heber ima na ditujuhon tu akka halak Yahudi na mangai alani haporsiaon na tu Tuhan Yesus Kristus. Molo masa akka parukilan bolon totu ragam do na boy ro tu bagasan pikirata. Na parjolo marhite parukilan boy do hita lam ditogu-togu jonok tu debata. Madok tung so margogo au ale Tuhan molo so mardongatoko. Alai na mangihut muse nunga dibereng akka halak Yahudi hati-hai akka namasa